Salut à tous, bienvenue sur la chaîne Côté Bloc. Le boys band est regroupé pour aller faire des petites dingueries. On va essayer de chantonner quelques blocs ici à Blockout Strasbourg. Vous êtes chaud? Yes, il y a des trucs stylés. Hein. Il y a des trucs pas mal stylés, donc on va essayer de vous faire un peu une pléthore de blocs de tous les niveaux. T'étais déjà venu? Je suis déjà venu une fois, tranquille, tester avec une amie quelques blocs. Et ça fait plaisir de retourner dans cette salle quand même. Je trouve qu'elle a un petit côté, un petit charme. J'espère que la vidéo va évidemment vous plaire. C'est Jade qui travaille à Blockout Strasbourg, qui va nous faire l'immense honneur de nous faire la petite visite guidée avant de commencer les blocs. En tout cas, merci de nous supporter. N'hésitez pas à vous abonner en tout début de vidéo, c'est très important, évidemment pour le référencement. Faites le pas et voilà, hein, to the moon. Allez, ciao ciao. Bienvenue à Blockout. Je vais faire une petite présentation de la salle et de mes collègues si tu veux bien. On arrive, accueil, avec mes collègues qui font les guignols là, tu vois. Là, t'as Nagy. L'autre partie, mes collègues. Jeanne, tu fais un coucou? Coucou à la caméra. Mes collègues qui s'occupent aussi du service, parce qu'on a un super restaurant. Là, t'as Julien qui cuisine les burgers. C'est lui qui les crée. Et du coup, ils sont top. On va dire l'icône emblématique de la salle, parce que comme directeur de la salle, est fan de Rubik's Cube. Du coup, il voulait à tout prix un Rubik's Cube. Je sais pas, mais en tout cas, il les fait vraiment très vite. Hein. Il est vraiment très fort. Voilà. On a une grande grotte, gros des verres. Des murs très verticaux. On a des murs aussi où il faut rétablir. Donc le Rubik's Cube qui se grimpe hein, sur les quatre faces. Voilà. Puis t'as partie gros des verres. C'est quand même une chose qui se fait rare maintenant dans les salles d'escalade. Il faut quand même le savoir. Spraywall, point de guliche, le cube, les anneaux. Et on a plein de matos encore rangés derrière. Pour faire les biceps. La nouvelle collection capsule Nival Inspired est disponible sur nival.fr. Deux designs en édition limitée et ultra détaillés ont été réalisés par des illustrateurs talentueux. The Trad Climber, style comics rétro-américain, hommage à l'escalade traditionnelle et les fissures d'Indian Creek aux États-Unis. Seiyus Pop, un style rétro-japonais, clin d'œil à la voix mythique biographie de la falaise de Seiyus réalisée par Chris Sharma. Encore quelques jours pour profiter des soldes avec le code SUMMER20, moins 20% sur l'ensemble de la boutique jusqu'au 19 juillet. Donc on a fait la petite visite de la salle, ça a l'air pas mal. On va avoir plein de blocs intéressants. Ouais, moi je pense que ça se cherche déjà des excuses pour ta nullité. Hein. Moi je vais te mettre des buts. Ouais, on va voir ça. Regarde, il y a des gens en train de se strapper là. Faut bien, hein. Alors je strappe actuellement parce que j'ai une douleur au niveau d'une poulie. Du coup, comme on m'a expliqué qu'il fallait strapper comme ça. Donc 2 tours sur le premier doigt, celui où il y a la douleur. On rattache avec le deuxième doigt. Et au moins 3 tours, puis après on enchaîne au-dessus. Je suis en train de dessus pour qu'il se balade pas quoi. Yeah, merci Seb, c'était la petite astuce, strappage. Yo, on commence. Ouais, on va dire ça. C'est là la team dégueu. Ouais, tu te sens sur la noire? Arrête de les assommer avec toutes ces questions, tu vois bien que ça les fatigue. On va tester, ok, c'est ce qu'on veut. Bah, avec Mickaël, on s'était vu à la compétition des femmes à web. Bah ouais, on vous avez rencontré là-bas pour de vrai, on vous a rencontré sur YouTube, donc... Tu t'es chauffé avec nous? Allez. Allez, bah vas-y, hein, je te laisse dans ton bloc. Allez. Stylé. On l'a fait, est-ce qu'on voit au wifi ou pas? Oh. Seb en rose, hein. Très viril toujours. Virilité. Toujours, hein. Je crois que Yeah. c'est... Tu l'as vu ou pas, Thibaut? Non, sur la prochaine, t'inquiète. Transition. Bon, bienvenue sur le Rubik's Cube. Assez stylé parce que sur les plats, sur le profil, faut faire des gros talons au début, ensuite faut caler une contrepointe pour valider. C'est mon style. Le Rubik's Cube, j'ai construit la face rouge, je vais laisser aux autres la face jaune. Et c'est parti. Oh putain, la blague de merde, allez. C'est parti. Ok, let's go. Allez, flash-moi ça.
talent du... Le talent ou le talent? Allez, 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 mets un peu de dramaturgie là, tombe. Allez Brian, tu payes ta bière si tu la flashes pas. Tiens en contrebasse, je crois que les gars on va gagner une bière. Allez mec. Allez mec. Allez Brian, allez, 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 allez. Allez, allez. Allez, allez. Allez, donne tout, donne tout. Va la chercher, ouais, voilà. Allez, c'est bien, c'est bien. C'est bien, mon gars, c'est bien, c'est bien. Allez, allez. Remets un peu la pointe si tu veux, c'est pas grave. Allez, bats-toi, bats-toi. Allez, tu donnes tout, prends ta main sur l'inverse. Allez, allez, mec. Ouais, voilà. Allez, allez, allez. Yes. Allez. Ça, il a tout donné. Et c'est ainsi qu'on gagne une bière. Ah, yes. Je pète ma bière. T'as perdu 16 balles. Malubulul. Putain grave. 16 balles de bière. 16 balles de bière. Je prends la première tournée les gars. Vas-y, hein, on va essayer de trouver... d'aller chiner de la meuf. De la bière, de la bière. De la bière déjà. Hein. La bière, ouais. La bière. Toi t'es en couple toi. La bière. La bière. Bienvenue dans Côté Voix. Côté Voix. Débloque avec 32 moves. Allez Brian, Time to... Allez, voilà. Allez, allez. Allez, allez mec, bats-toi, bats-toi. Yeah, allez. Allez. Yeah. Yes. Allez. No foot. No foot. Vas-y, allez, enlève ton t-shirt. MD. I heard they checking for me, no one checking on me, so I had to go run up a check. I got the message on me, ain't no flexing on me, my attorney gon' call and collect. Blessings on blessings for me, my successes only made them envious, they got upset. I had to put all their egos in check. I want the money, the power, respect, and I heard you know so-and-so, you not a threat, 'cause I really know so-and-so, they like my family, so they gon' pretend that they cool to their... Ah, c'est pas validé ça, hein. Y a pas les deux mains en haut, hein. Eh. On va dire que c'est validé. Prise là, mais on va la chanter parce que MD. c'est plus marrant de faire ça. Ok. Là on va mettre un espèce de petit talon. Yeah, allez, allez, allez. Moi j'adore ce genre de bloc. C'est vraiment marrant en plus. C'est se vraiment permettre de bloc. faire plein de dingueries. Ça fait quoi d'être moche? Bah je sais pas, je peux pas te dire, je connais pas mec. Allez, on fait quoi là? Je crois que c'est une blanche des blocs finales. Ah, ça fait sa bière. Allez, allez. Et wesh, pas bien wesh.
un arrêt sur image, c'est bel et bien. Regardez-moi cette musculature là. Ce dos. Oh non. Aïe aïe aïe. Eh, ça paye pas sa canette ça? Ça paye sa canette ça non? Ah, tu me l'as pas dit. Ah aïe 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 aïe, c'est une canette ça. Ça c'est 16 balles ça. Je crois que c'est 16 balles. Ça c'est 16 balles. Dernier essai, on va se limiter à 3 essais par bloc, surtout les blancs. Donc voilà, ça va être l'ultime essai, je vais essayer de tout donner, de tout envoyer, vénère mais constant. Et puis n'hésitez pas à vous abonner, hein, ça fait toujours plaisir. Hashtag Elliot. Pour le référencement. Pour Google, YouTube. Mais non, ça tient pas. Allez. C'est le t-shirt. Ouais. Vous connaissez ça? Nival. Nival, le producteur de côté bloc. Bah Nival.fr hein. Nival.fr. Allez visiter le site. Stylé, bonne qualité, made in France. Coton bio. Nival. Allez, c'est que du Nival. Allez vas-y, transition là. T'es chaud? Allez go. Je vais faire celle-là là. La rouge là. T'as vraiment à me choper en même temps Tu veux te faire filmer pour Instagram? Ouais. Une petite Insta là. Now I never fumble. I'm the MVP. Now I feel like Russell. Feel like John Morant. Need a triple double. Told him check the stats. Yeah, I got a couple. I don't drive the ball. Now I never fumble. I'm the MVP. Now I feel like Russell. Yeah, I need it now. Told him on the lay. I've been moving dog. Yeah, I'm on the way. I don't hear the talk. Don't care what they say. I don't got no patience. I can't ever wait. I've been trying to get it. Allez, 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 allez. Allez, respire. Nickel. Yes. Bon bah voilà, j'ai pris un peu de poids, ça c'est le kebab, le McDo et surtout le jambon que je me suis fait hier soir en rentrant de ma séance. Donc on va essayer de tout perdre dans le dévers. Le dévers c'est un peu ce que j'affectionne particulièrement. Puis on va voir, hein, c'est le flash attempt. Des trous. On site. Allez. Seb, qu'est-ce qu'il y a? Tu veux qu'on se chamaille là? Bon courage. Tu veux qu'on se chamaille? T'as pas d'endurance. Celui qui met le moins d'essais gros. Vas-y. Vas-y. Allez, deal. Ça démarre où déjà, oui? Ah, ça démarre là, ouais. Tu connais ma challenge, je sais. Ma challenge. Je vais rien lâcher.
J'aurais pu le flasher si j'avais bien tenu la prise du haut, mais ça reste après une mémorisation des mouvements pour gagner un peu d'énergie à chaque mouvement. Donc on va voir comment Seb se bat dans ce bloc après lui avoir montré toute la bêta. Ouais, grosse ambiance ici, ça fait plaisir. Allez. Wow. Quelle araignée, il me colle au plafond. Comme un chewing-gum en dessous de la table, CM2. Je vais peut-être... Allez, vas-y, mets un run. Allez, Brian. We never know, Brian. Première réaction à chaud, il a tenu les prises, il a fait putain. Allez, mec. Allez. Ah. MDR. Alors ce plat d'eau? Bah ça frite, mais j'avais passé ce mouvement au premier run, ce qui laisse une opportunité à notre ami Sébastien le Marginal de me marginaliser, tu peux de le dire, m'exclure définitivement du groupe. T'as fait exprès. Donc s'il réussit, je pars du collectif. Ok. Gauche pour. Oh, ce move est extrême, hein. Franchement ce move est extrême. Je crois avoir trouvé la technique. Je vais éviter de prendre la prise là, le cratère de gauche. Et donc Adam Ondra saute avec moi pour ce run. Allez mec. Yes. Bah il est physique de ouf hein. Allez ça tient. Allez. Allez, regardez-moi ce dos là. Allez. Yeah. Bah voilà un bloc dur, vous avez vu comment j'ai dû le passer à la fin. Je sais pas, c'est intuitivement que je suis allé chercher, coincer les pieds dans l'espèce de petite crevasse. Voilà, très énergivore et c'est le genre de bloc qui te tue quand t'es en début de séance puisqu'on va aller grimper cet après-midi dans une autre salle. Alors c'est la fin de session à Blockout Strasbourg. Alors merci à Blockout Strasbourg de nous avoir donné accès à la salle. Franchement super salle, grosse session. Et du coup n'hésitez pas à nous dire dans les commentaires si ça vous a plu et abonnez-vous. Merci d'avoir regardé la vidéo, n'hésite pas à supporter la chaîne en visitant le site nival.fr et profite des soldes d'été jusqu'au 19 juillet.